Sabi ki tranquilo? Nem ka xinti eu cansado. Eu não sou. Yeah, nta so, rapaz fika la na na trabadju la, mi ben ben so. Yeah, yeah, tá fixe, tá Então, fixe. tranquilo? Eu recebi. Tarde, tarde. Tá bem. Até un kuza pá. Hã? Bom, tá cuidado com ele?